قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюйгенлердир талайлыкъгъа етишгенлер дюньяда да, ахыратда да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам оьзю бизин, оьзюню умметин бек сюйген. Тувгъан заманына къарасакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъандокъ бармагъын да гётерип Аллагьны бирлигине сёйлей болгъан деп айта. Янгы тувгъан яш Аллагьны къудраты булан бу не зат сёйлей экен деп къулакъ асып тынглагъан заманда, бизин уммати, уммати, Аллагьым, мени умметим дагъы, Аллагь. Мени умметимдеги бусурманлагъа рагьмат эт дагъы, Аллагь. Мени умметимдеги бусурманланы гюнагьларындан геч дагъы, Аллагь, деп тувгъан нариста яш Пайхаммарыбыз бизин умметни тилей болгъан, къардашлар. Гечелер аякълары шишгинчеге намаз къыла болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Намаздан артындан бизин тилей болгъан, умметлени, къардашлар, умметин тилей болгъан, къардашлар. Дюньядан гетеген заманда авзу тербене туруп гетди дей, умматын тилей туруп: «Аллагьым, умметиме рагьмат эт, умметиме къыйынлыкълар гёрсетме, умметиме балагьлар салма, умметиме азаплар берме, умметиме сен языкъсын», — деп айтып, умметин тилей туруп дюньяны къойгъан Пайхаммарыбыз, къардашлар. Сиз де, биз де билебиз, къыямат гюн болгъан заманда да биринчи Пайхаммарыбыз къабурундан туражакъ. Сур чалынгъынчагъа алдын ерли дёрт де малайикни Аллагь яратып, Жабрайыл, Микаил, Исрафил, Азраил алайгьимуссалам, шоланы яратып, женнетден буракъ да алып, башына гийме таж да алып, уьстюне гиймеге халат да алып, шо буракъгъа да миндирип, буракъны да алып, Пайхаммар алайгьиссалам къабурун къагъып, Пайхаммарны уятажакъ башлап, сур чалынгъынчагъа, къардашлар. Уянып, къабурундан чыкъгъандокъ, башындагъы, бетиндеги топуракъланы тарай туруп, биринчи ахтарагъан заты Пайхаммарны: «Умметиме не болду?» — деп айтып ахтаражакъ дёрт де малайикге, къардашлар. «Агьлюме не болду? Яшларыма не болду? Ата-анама не болду?» — деп ахтармажакъ чы, къардашлар. «Умметиме не болду?» — деп ахтаражакъ Пайхаммарыбыз. Шолай бизин гьайыбызны этеген Пайхаммар бар, къардашлар. Шону сюймек бизин динибиздир, къардашлар, оьзю. Бирев-биревню сюймеге бола уьч себеп булан деп айта. Этген яхшылыгъы саялы. Бирев-биревге яхшылыкъ этсе, шо бир арасында сююв боладыр. Пайхаммар алайгьиссалам бизге этип къойгъан яхшылыкъны арты-алды бармы дагъы, къардашлар? Бизин капирликни къарангылыгъындан ислам динни нюрюне чыгъармадымы? Пайхаммарыбыз болмагъан буса, алда биз ислам дин гелгинчеге Дагъыстан бир яллайгъан отгъа къуллукъ этип тургъан, шолай язычниклер болуп къалмажакъмы эдик, отгъа къуллукъ этеген, къардашлар? Пайхаммарны себеп этип Аллагь, алгьамдулиллагь, бизин де, бизин аталарыбызны да, бизден алда гетгенлени де шунча арив ислам динге тюзледи. Пайхаммар этген яхшылыкъ бизге шо, къардашларым. Пайхаммар танытмадымы Аллагьны? Пайхаммар билдирмедими ата-анагъа этеген гьюрметни? Пайхаммар билдирмедими Къуранны? Пайхаммар билдирмедими женнет-жагьаннам барын? Пайхаммар этген яхшылыкъны бизге бир инсан да этмеген, этип де болмажакъ, къардашлар. Инсан инсанны сюйме боладыр, къардашлар, аривлюгю саялы деп айта. Дюньяда яралгъан затланы барындан да Пайхаммар арив, къардашлар. Юсуп пайхаммаргъа дюньяда берилген аривлюкню яртысын берген болгъан Аллагь. Юсуп пайхаммардагъы аривлюк бизин Пайхаммарны аривлюгюню къырыйына да гелмей болгъан, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам, Жабир деген асгьабасы айта, Пайхаммарны гьакъындан эсгерегенде, бир гече деп айта, ай ярыкъ гече эди деп айта. Толгъан ай бар эди, шавла береген кёкде. Пайхаммар алайгьиссалам булан олтуруп биз хабарлай эдик. Шо ай Пайхаммарны артында гёрюне эди. Мен бир айгъа къарадым, шавла береген, бир Пайхаммарны бетине къарадым. Пайхаммарны бети шо айдан эсе бек нюрлю эди деп айта. Бирдагъы айгъа къарадым, сонг Пайхаммарны бетине къарадым. Бирдагъы айланып айгъа къарай эдим, Пайхаммарны бетине къарай эдим. Аллагь гьакъ учун, айдан эсе Пайхаммарны бетини нюрю арив эди деп айта Жабир деген асгьаба. Пайхаммардан арив зат, къардашлар, дюньягъа тувулунмагъан. Биз гёреген ай, гюн, юлдуз, бары да шо нюрю шону Пайхаммар нюрюнден алынгъандыр, къардашлар. Аривлюк саялы биревню сюймеге тийишли буса, аривлюк саялы Пайхаммарыбызны сюймеге тийишли, къардашлар. Къылыгъы саялы сюедир деп айта. Бир де арив тюгюл буса да адам, бир арив, рагьмулу, асил къылыкълы адамны оьзлюгюнден сюебиз тюгюлмю? Я не яхшы адамдыр шу деп айтып, шолай инсангъа салынгъан табиат. Уьч себепни уьчюнчюсю, къылыгъы саялы адам адамны сюе, къардашлар. Пайхаммардан арив къылыкълы адам бармы эди дагъы? Къуранда Аллагь пайхаммарны: «وإنك لعلى خلق عظيم», гертиден де сен, гьей пайхаммар, уллу асил къылыкъны есисен деп айтып, Аллагь пайхаммарны къылыгъын макътагъан. Айшат радияллагьу ангьагъа барып сорагъан заманда пайхаммарны хасиятлары, къылыкъларыны гьакъындан, Айшат радияллагьу ангьа анабыз айта болгъан: «Сен Къуранны охуймусан?» — деп. Бу адам «Охуйман» деген заманда, шо Къуранны ичинде Аллагь эсгерген гьар бир асил къылыкъ пайхаммар алайгьиссалам къаркъарасында бар эди деп айтгъан, къардашлар. Пайхаммар лап игит адам болгъан. Пайхаммар лап рагьмулу адам болгъан. Пайхаммар лап бек чомарт адам болгъан. Гьар якъдан алсакъ, асил къылыкъ, лап да бек гьалим адам болгъан, йымышакъ хасиятлы. Пайхаммар лап бек уялчан адам болгъан, гишини бетине тикленип къарамайгъан. Къайсы арив къылыкъны алсакъ, шо арив къылыкъ пайхаммар алайгьиссаламдан агъылып гелген, къардашлар, бизге. Иншааллагь, женнетге гиргенлер барысы да пайхаммар алайгьиссалам къылыгъында болажакъ деп айта, къардашлар. Пайхаммарны сюймеге шу уьч де себеп бизге бар, аявлу дин къардашларым. Адам шу уьч де себеп булан бирев-биревню сюймеге бола буса, биз пайхаммаргъа гьашыкъ болмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам гьалиден 1400 йыл алда болса да, къардашлар, о бизин эсгере болгъан. О бизге сагъына болгъан, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен Бакъи къабурлагъа да барып, Бакъиде оьлген асгьабалагъа дуа да этип, дагъы да асгьабалар булан къабурлардан чыкъгъан заманда алдына да къарап, бек пашман болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Нече де бек сюежек эдим, нече де бек сюежек эдим мени къардашларымны гёрмеге», — деп айтды дей. «Нече де бек сагъынгъанман мени къызардашларыма, инилериме, агъаларыма, къардашларыма», — деп айтды дей. Асгьабалар сорады деп айта: «أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ Биз тюгюлбюзмю дагъы сени къардашларынг, гьей Аллагьны элчиси?» — деп айтды. Сорады дей. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «بل أنتم أصحابي. Сиз мени, магъа ювукъ болгъан асгьаба ёлдашларымсыз. Мени къардашларым, мени инилерим, мени къызардашларым менден сонг къыямат гюнге ювукъ болгъунча, къыямат гюн аралыкъда мени бетимни гёрмей, мени танымай туруп, магъа иман салгъан, ислам динге тюшген мени умметимдеги адамлардыр мени къардашларым», — деп айтды дей. «Шолагъа нече де бек сагъынгъанман», — деп айтды дей. «Нече де бек гёрме сюер эдим мен шоланы», — деп айтды дей. Узата туруп айтды деп айта: «Къыямат гюн Аллагь мени биринчи тургъузажакъ къабурдан озокъда. Къыямат гюн мен алдынлыкъ этип, чалтлыкъ этип, гьавуз булагъыны къырыйына барып токътажакъман», — деп айтды дей. Гьавуз булагъыны къырыйына токътап, Арасат майдандагъы чыгъып гелеген къабурлардан жыйылагъан халкъгъа къычыражакъман деп айта: «Гьалумму, гьалумму, гелигиз, гелигиз гьавуз булагъымдан ичмеге», — деп айтып, мени умметимдегилени чакъыражакъман деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Асгьабалар сорай: «Я Расулаллагь, биз сени гёрюп иман салгъанбыз, сен бизин гёрюп таныйсан, гележекде сени де гёрмей, сен де гёрмей къалгъан умметингдегилени нечик таныжакъсан сен?» — деп айтып сорагъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Эгер де бир уллу йылкъы бар буса, ат йылкъы, шолар бары да бир тюслю, бир кюл тюслю атлар буса барысы да, шоланы арасында къашгъасы булангъы, аякъларыны учлары, туякълары акъ ат болса биригизни аты, шо атны сиз шо атланы арасындан, шо затны арасындан сиз таныймысыз?» — деп айтды дей. Йылкъыны арасындан. Асгьабалар айтды деп айта: «Озокъда, таныр эдик», — деп жавап берди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «Мени умметимдегилени мен таныжакъман. Оланы намаз жувунгъан санлары, бетлери, аякълары, къоллары, билеклери, башы, оланы айрыча башгъа умметлени арасында нюр берип, оьзлер намаз жувунгъанлыгъындан, шо нюрюнден гъуррун мугьажжилин, къашгъалылар деп айтып, мени умметимдегилени шону булан таныжакъман», — деп айтды. «Шолагъа мен бек сагъынгъан кюйде къычыражакъман: „Гелигиз, гелигиз гьавузумдан ичмеге“, — деп айтып, олар табун-табун болуп гелип гьавузумну сувундан ичежек. О гьавуз булакъ олай булакъдыр. Оьзюню ичген заманда дагъы бир заманда да адам сувсаплыкъ деп айтагъан зат тапмайгъан, шо сувсаплыкъдан къандырагъан, женнетни ичиндеги гьар бир емиш, гьар бир ниъматны татыву шо гьавуз булакъны сувунда геледир, къардашлар. Шону татыву шончакъы да арив, шончакъы да татывлу, арив ичкидир гьавуз булакъны ичкиси. Шо ичкини ичмеге, шо сувну ичмеге мен чакъыражакъман», — деп айта Пайхаммар. «Гелеген заманда мени умметимдеги бир-бир тайпа адамланы алдына малайиклер чыгъажакъ. Малайиклер чыгъып, гьавузгъа етишме къоймай, теберип, теберип къувалажакъ. Биригиз оьзюню атларын, оьзюню тюелерин сув ичиреген заманда ят тюе гелип къошулма къалса, шо тюени нечик къувалайсыз? Шолай къувалажакъ малайиклер бир-бир тайпа мени умметимдеги, бети, къолу, билеги нечакъы нур береген, гъуррун мугьажжалинлер буса да деп айтды. Мен айтажакъман дей о малайиклеге: «Къоюгъуз мени умметимдегилени сув ичмеге», — деп айтып, олар айтажакъ деп айта: «Иннака ла тадри ма агьдасу баъдак». Гьей пайхаммар, булар сенден сонг не зат этгенин сен билмейсен чи. Булар чы ислам динни къоюп, динде юрюген ёлну къоюп, адатлар болуп ва башгъа янгы чыкъгъан тюрлю-тюрлю ишлеге гиришди. Намаз къылса да, оьзю сени суннатынгны, сен къоюп гетген ёлну къатты тутмады, булар адашды сенден сонг деп айтып, шолай къувалажакъ деп айта умметимдеги бир тайпаланы. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Мен де олагъа айтажакъман, — деп айта, — сухкъан, сухкъан, арек болугъуз, арек болугъуз деп айтажакъман», — деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ону гьавуз булагъындан ичмек, къардашлар, ол къыямат гюн онча къыйынлы гюн, терлеп, терине батып, я Аллагь, дагъы жагьаннемге йиберсенг де къайырмас эди, шу арасат майдандан бизин тайдыр дагъы деп айтып, шулай къыйналып турагъан, сувсапдан да янып, магьамайларыбыз къайнайгъан къазан йимик къайнай туруп токътагъан заман, къардашлар, шо гьавуз булакъгъа баргъан заманда, шондан да къуваланып къалсакъ, шондан къыйын зат бизге болурму дагъы, къардашлар? Шондан къуваланмасын учун, Пайхаммар алайгьиссаламны гьавуз булагъындан ичмек учун, Пайхаммар алайгьиссаламны къолун тутмакъ учун, ону нурлу бетин гёрмек учун, ону алдына баргъанда уялмасын учун, къардашлар, бугюн Аллагь бизге берген яшавубузну Пайхаммар айтагъан кюйде оьзюбюз де яшап, Пайхаммар айтагъан кюйде агьлю-авлетлерибизни де тюзлесек, шо къыямат гюн биз къуваланмажакъбыз, къардашлар. Аллагь сакъласын, о гьавуздан къырыйына да барып, Пайхаммарны чакъырышын да эшитип, олан, мен шону умметинденмен дагъы деп айтып, гьашыкъ кюйде, Пайхаммар да бизин гёрме гьашыкъ кюйде алдына баргъан заманда, бугюн этеген бизин шариатгъа къыйышмайгъан ишлерибиз саялы теберип, теберип, малайиклер къувалап къоймакъдан бизин Аллагь сакъласын, къардашлар. Шо гьавуз булагъындан ичмеге, Расулуллагьны ливаул гьамду байрагъыны тюбюнде токътамагъа Аллагь сизге де, барыбызгъа да насип этсин, къардашлар. Къардашлар, биз билмеге тарыкъбыз, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу дюньядан гетди буса да, уьстюне баргъан, зияратгъа баргъанланы Пайхаммар биледир. Къабурунда о савдур, къабурунда о намаз къыладыр. Биз мундан салават салсакъ, мундан биз саламлар берсек, шексиз, шо биз салгъан салаватлар да, биз берген саламлар да Пайхаммаргъа етишедир. Уьстюне барып салам берсек, Пайхаммар алайгьиссалам бизин гёрме де гёредир, бизин саламыбызны да къайтарадыр, къардашлар. Айтып тура Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Дарукъутни гелтирген гьадисинде, рагьимагьуллагь: «Ман зара къабри важабат лагьу шафаати». Ким мени къабурума зияратгъа гелсе, равзама, шогъар мени шафаатым борч боладыр, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. «Ман гьажжа фазарани баъда вафати факааннама зарани фи гьаяти», деп айта гьадис китапда, Ал-Жамиу Сагъир деп айтагъан китапда гелтире бу гьадисни. Ким гьаж да къылып, Аллагь борч этген, сонг магъа гьажгъа барагъан ёлда яда къайтагъан ёлунда мени къабурума зияратгъа гелсе, шо адам мен сав болуп, сав заманымда мени уьстюме гелген адам йимикдир шо, деп айта, къардашлар. Сав заманында Пайхаммарны гёрюп, огъар иман салгъан Пайхаммарны асгьабасы бола, къардашлар. Бу Пайхаммар дюньядан сонг барсакъ да, иман салгъан кюйде, Пайхаммаргъа гьашыкъ кюйде харжлар да этип, шону къабуруна зияратгъа барсакъ, шу сав заманында биз баргъанда йимик, бизин бетибизни де гёре, таныма да таный, берген саламыбызгъа жавап да бере, къардашлар. Бир дагъы бир риваятда геле: «Ва ман лам язур къабри факъад жафани». Ким, деп айта, шулай гьажгъа да барып, шулай айланып шу якъларда мени уьстюме, къабурума зияратгъа гелмей къалса, шо адам магъа зулму этген адамдыр, деп айта. «Ман зарани къабри факааннама зарани фи гьаяти». Ким мени къабурума зияратгъа гелсе, шо адам мени савумда зиярат этген адам йимикдир. «Ва ман мата фи агьадил гьарамайн буъиса явмал къиямати минал аминин». Ким Маккада яда Мадинада оьлюп къалса, деп айта, шо адам къыямат гюн болгъан заманда парахатлар булан, къыямат гюнню къыйынлыкъларын гёрмей, парахат кюйде Арасат майдангъа чыгъажакъ, деп айта. «Ва инна байна къабри ва минбари равдатун мин риядил жанна». Гертиден де, мени Хутба этеген минбарымны да, мени къабуру уьюм буса, шо уьюмню де арасы женнет бавланы бир бавудур. ومنبري على حوضي, мени минбарым гьавзумну уьстюнде расланып, шу уьстюнде токътагъандыр деп айта. Пайхаммар алайгьиссаламгъа зияратгъа баргъанлар, гьаж къылгъанлар биле бу ерни. Яшыл хали салынып, айрыча гёрюнюп тура. Женнет бав деп айтагъан ер. Шонда барып намаз къылагъан кюй бола, шонда барып дуалар этеген кюй бола. Гертиден де Пайхаммар алайгьиссалам шу гьадислерде токъташдыра. Дагъы оьзю оьлген сонг зияратгъа барып къалса да, шо адам савунда зияратгъа баргъанда йимик савап боладыр деп айта. Уллулар, авруйгъанлар, къоркъма зат ёкъ. Айтып тура гьадисде, ким Маккада яда Мадинада оьлюп къалса, къыямат гюн шо адам аминлер, парахатлар булан бирче болур деп айта. Онда оьлмеге Макканы, Мадинаны къабурлары, Бакъи къабурларында, магьалладагъы, Маккадагъы къабурларында къыямат гюн болгъан заманда деп айта, алып шонда гёмюлген халкъны гьисапсыз, суалсыз агъыздырып женнетге тёгюп къояжакъ деп айта гьадисде, къардашлар. Бир адам бир тепсиден кюрзени къазангъа тёгегенде йимик, шолай агъыздырып женнетге тёгюп къояжакъ деп айта. Маккадагъы къабурларда ятгъан оьлюлени де, Мадина къабурларда ятгъан оьлюлени де. Оьлемен, авруп къалсам не болур, иссиге чыдайманмы, нечик болуп къалар экен мени кююм деп айтып, уллулар, авруйгъанлар ойлашмай, иншааллагь, Аллагьгъа таваккал этип барсакъ, яхшылар оьледир онда, къардашлар. Шонда оьлюп къалмакълыкъ бизге уллу девлетдир, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссаламгъа зияратгъа баргъан адамгъа тогъуз тюрлю яхшылыкъ бериледи. Биринчиси, Аллагьу Таала пайхаммаргъа зиярат, къабуруна зиярат этген адамгъа оьр даражалар бередир. Экинчиси, зияратгъа баргъан адам оьзю талап этип болагъан затны лап да тёбесине етишедир. Уьчюнчюсю, бары да дюньядагъы къастларына, ахыратдагъы къастлары къутуладыр. Дёртюнчюсю, Аллагьу Таала уллу савгъатлар, уллу саваплар огъар онгаргъандыр. Бешинчиси, Аллагьу Таала огъар ону сигьрудан, заралдан, шо тюрлю-тюрлю яман затлардан Аллагь шону сакълайдыр. Алтынчысы, Аллагьу Таала шону бары да айыпларын тазалайдыр. Еттинчиси, Аллагьу Таала мусибатланы, къыйынлыкъланы ондан гери урадыр. Сегизинчиси де, Аллагьу Таала огъар о адамны ахырын хайырлы этедир деп айта. Ахырын иман булан оьледир шо адам деп айта. Тогъузунчуда, рагьмату раббил машарикъи вал магъариб, машрикъланы да, магърибланы да есиси болгъан Аллагьны рагьмусуна етишедир деп айта, къардашлар. О саялы, аявлу дин къардашларым, гьажгъа барагъанлар, муна Пайхаммар алайгьиссалам бизге гьашыкъ, бизин гёрме сюе, бизге сагъынгъан. Биз гьажгъа барамысакъ, Пайхаммар алайгьиссаламгъа зиярат этебиз. Уллу сююнчдюр Пайхаммар алайгьиссаламны зияратына баргъан адам, ону межитинде намаз къылгъан адамгъа, ону айлангъан, аякълары басгъан топуракъланы басып, о айлангъан ерлерде айланмакълыкъ бизге уллу сююнчдюр, къардашлар. Дюнья бизин муратларыбызгъа да етишдирте, ахырат мурат лап да уллу сыйлылыкъ, Пайхаммарны шафааты, Аллагьны рагьмусуна етишебиздир, къардашлар. Бир гесек алда гьаждан къайтгъан заманда мен айтгъан эдим, группа жыябыз. Иншааллагь, гьажгъа дагъы гелип язылма сюегенлер язылыгъыз. Аллагь буюрса, гьажгъа бирче юртдагъы жамаатны башын тутуп бармагъа къастым бар. Гьажгъа бармагъа къасты, мурады, онгайы бар адамлар язылыгъыз деп айтгъан эдим, къардашлар. Тюз айтсам, хыйлы адам язылып да тура. Юртдан язылгъанлар да бар, эки якъдан язылгъанлар да бар. Гелип тилеген сонг, къумукъ адамланы башын тутуп айланмагъа, райондагъылар айрокъда тилеген сонг, эки якъда юртлардагъылардан да язып турабыз. О саялы барма къасты булангъылар список толгъунчагъа, группа толгъунча гелип язылмакъны арив гёремен. Башгъалагъа сёз де берип, гьатта юртдагъы адам гелген заманда, Халимбек авулда оьзюм яшайгъан юртдагъы адамгъа, олар толуп къалды группам, сени алып болмайман группама деп айтмагъа магъа да онгайсыз болур. Сизин де хатиригиз къалмагъа бола, шолай айтсам. Шо саялы гьалиден окъ онгарылмагъа тарыкъ. Йыракъ сапар, муна 3-4 айдан уже акъча-бокъчаланы бермеге заман болажакъ. Ражаб, Шабан, Рамазан айны ичинде уже акъчалар жыйыла, гьажгъа баралар, онгарышлар этиле. Гьалиден окъ загранпаспорт онгармагъа тарыкъ. Гьажгъа бу йыл барырман деген адам, айтагъаным, уже заман болгъан онгарылмагъа, акъчасын, бокъчасын жыймагъа, дагъы паспортун, документин онгармагъа, къардашлар. Шулай Пайхаммар алайгьиссалам бизге де гьашыкъ болгъан сонг, Пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне баргъанда, шулай уллу даражалар да баргъан сонг, бола болгъан сонг, биз акъчабызны да, савлугъубузну да, бир затны да къызгъанмай, шу гьажгъа барагъан ёлгъа багъып талпынмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Гетген йыл гьаж нечакъы да учуз эди, 1800 доллар эди. 40 намаз къылагъан саялыгъа бердик 200 доллар къошуп, олар Мадинадагъы гостиницаланы узакъ тутмакъ учун. Пайхаммарны гьадиси бар: ким мени межитиме 40 намаз къылса, لا تفوته صلاة, оьзюню бир де намазны къоймай, 40 да намазны жамаат булан мени межитимде къылса, шо адамны Аллагь жагьаннамдан къутгъарадыр, къабурну азабындан къутгъарадыр, мунафикълыкъдан тазалайдыр деп айтып, имам Агьмад да, имам Табрани токъташгъан гьадис китапларда эки де имам, рагьимагьумаллагь, гелтирген гьадисде шулай айта. Бу йылда, иншааллагь, шо 40 намазда Мадинада къылагъан кюйде гетгеними шу кепде организовать этмеге сюебиз, къардашлар, биз учагъан самолётну, Аллагь буюрса. Шо саялы язылма сюегенлер, бир дагъы эсигизге саламан. Оьзюгюз учун, оьзюгюзню Аллагьны алдындагъы борчугъузну кютмек учун гелме сюегенлер, биринчи барагъанлар буса да бу йыл бу сагьатлар, экинчи барагъанлар да ограничение ёкъ, барма сюегенлер языларсыз, къардашлар, иншааллагь. Аллагь кёмек этсин, барыбызгъа да тавфикъ берсин, Аллагь къабул этсин, гьали болгъунчагъа гьаж къылгъанланы гьажисын, Пайхаммар алайгьиссаламны къабуруна зияратгъа баргъанланы зияратын, этген бары да яхшы амалларыбызны, салгъан салаватларыбызны, Аллагьу Таала, я Аллагь, гележекде де бизин Халимбекавул юртда гьажгъа барма сюегенлер, шулай гьажгъа бармагъа онгайлыкълар, савлукъ, дагъы байлыкъ дегенлей, байлыкъ да болмаса, болмай гьажгъа барып, шонда Аллагь бизге де, сизге де, бары да жамаатыбызгъа да, дин къардашларыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.